Koenei te reihi ko tahi raurua te kaumārua mō ngā tama i raro iho i te kauma iwa W6. 500 mita heat toru o te kau. Kei te ara tuatahi te kura kaupapa Māori o te Waiu o Ngāti Porou, te Kuiti High School, kei te ara tuarua Napier Boys High School, te kura tuarua o Rāhui Pōkeka, kei te ara tuawha, kei te ara tuarima te Kōpuku High School, te kura kaupapa Māori o Ruamata, kei te ara tuaono, te kura kaupapa Māori o Māngere, a kei te ara tuawaru ko te kura kaupapa Māori o ngā uri a Māui. Kei roto nei ngā whanaunga o Ruamata. Kua rewa te haki mā. Kei te rewa tonu te haki mā. Ko te haki whero tērā kua rewa, e pātata atu ana ngā waka ki te rārangi timatanga. Ko te haki kākāre ki tērā kua rewa. E kite ana i te whakapaukaha o te ara tuatahi te kura kaupapa Māori o te Waiu o Ngāti Porou. Ki te ara tuaono te kura kaupapa Māori o Ruamata, they also had a nice start right on the start line, leading the pack at the moment. Now approaching the turn. Neihana Edmonds. Kei roto rā hoki Kingston Thomas, Lennox Thomas, Rewi Bryant, Timothy. Coming out of their turn now. Te ara tua ono te kura kaupapa Māori o Ruamata, rātou ko te ara tuawaru te kura kaupapa Māori o ngā uri a Māui. Anei te ara tuawaru, rātou ko te ara tua ono. Coming across the line. Ko wai ka hua, ko wai ka toa. Third over the line, ara tuawhitu, ko te kura kaupapa Māori o Māngere. Ko te ara tuawaru whao tērā, ko puta te ihu. Nei a Ruamata, whakapaukaha ana. Coming over the finish line first, ngā toa whakaihu waka o tēnei reihi, ko te kura kaupapa Māori o Ruamata. Followed behind by te kura kaupapa Māori o ngā uri a Māui. Kātahi, ko te kura kaupapa Māori o Māngere, anei ngā toa whakaihu waka. Ai, koenei ngā toa whakaihu waka te ara tua ono, te kura kaupapa Māori o Ruamata, te hiko o te rangi. Anei te whakahoki ngā whakaaturanga. Te ara tua ono me te ara tuawaru, with a nice start off that start line. Anei te hurihanga o te ara tua ono.
Ko te kura kaupapa Māori o Ruamata tērā I whakaihu aka. Anei, ngā whakaputanga o taua reihi, in first place, te kura kaupapa Māori o Ruamata te hiko o te rangi, 2 minutes and 7 seconds. Second place, te kura kaupapa Māori o ngā uri a Māui, 2 minutes and 9 seconds. And in third place, te kura kaupapa Māori o Māngere, 2 minutes and 16 seconds. Ka pai tama wā.